Okay, grace and peace to you all, brothers and sisters in the Lord. So, daditimanin kakabsat nga natipon-tipon, patapno no kastaket intayo pagsasaritaan dagitay kinapudno nga agkapuken ti Apo nga naidiscuss kanya tayo ni Kuya Doming idi Miyerkules nga iti amok nga datay amin ket nagdengeg ken naman payhanti na nadengeg dedi mensahe di ket adtoy nga rod tapno no kasta ket adtoy kami kakabsat ken gagayem nga mangi-discuss kanyayo pay no anya pay digitay kayat ti Apo nga maamuan ta itata. So nga rod, let's welcome you kay amin kakabsat digiti kakabsat tayo nga dati nga panelist kayat kung nga awagan isoda maysa ken maysa tapno no kasta ket amamuan tayo sino dagiti kakabsat tayo nga kadua tayo nga mangi-discuss datoy ay sao iti Apo iti dati nga oras. Nga rod kayat kung awagan ni Brother Jello nga idaulwanan tayo tayo tupay iti maysa nga kararag. Sige Brother Jello. Good evening, kakabsat, grace and peace in Christ Jesus our Lord. So welcome once again to our Lifeline topic review. And before we pray, kakabsat, sakbay nga ag-opening prayer tayo, may I just request to keep on sharing. Dato'y live tayo kakabsat, tapno no kasta, adupay iti makapag-tune in nga kadwa tayo, agbalin nga kadwa tayo tatta nga manggigan iti mensahe ti Dios haan laeng nga detoy about kadetoy topic tayo tatta but even adda siguro digiti part iti biag wenno ere iti biag nga masapol nga maamuan no haan pay nga kasjay iti kauneg iti panakaawat tayo no sino ni Jesus Christ iti biag tayo. Agdumog tayo nga rod amin kakabsat ta idauluwang kay iti kararag. Let's pray. Uwa po mi a Diyos na santuan, pagyamanan mi unay, iti presensya, iti tumunggal may sa itat nga rabi. I-acknowledge mi Lord, nga no awan kami kada kayo, da kami kat awanan. So nga dumawat kami, iti agtultuloy nga panang pakawan, panang dalos mo kanyami, agyaman kami iti ayat mo, ket si mapakumbaba kami nga umasideg ka, kan na kami iti waya-waya, nga grupab ket nagdaydayo ken ka. Ngarud, itat nga rabi, commit mi pa po iti internet connection mi, nga agbalin nga stable, agbalin nga strong, o God, tapno no kas Lord, kat awan iti makalaped, kada ito nga lifeline topic review mi, kaya ornosem iti puso ken panunot iti tumunggal may sa agbalin nga open, nga i-adapt, ken pastamet uwa po nga ibiyag no anyaman digiting kami manen manggigan nga revelation nyo, babayan iti biag digiti kakabsat nga panelist and even detoy facilitator mi wapo iti tangradi. Ngarud Lord, i-commit mi amin daytoy ken ka, babayan tinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Okay, let's welcome also. Thank you Brother Jello ken to ready siguro digiti duwa nga kabsat ti tatan nga mangi-introduce ken mangi-invite med digiti contacts da. So let's welcome Sis Ana. Malibay. Malibay. Bag nga rabi itayo amin manen kakabsat ko kay ni Kristo. So adti kami manen tapno no kastaket umimi man iburayen iti daklan nga sasao ti Dios ket kayat kayo manen inviten digi contacts me je Gabo, je Barangay 1 ken amin kakabsat nga naka-tune in ita dawatek kakabsat nga addaan kayo iti ayat nga mangdengeg manen dagiti daklan nga sasao itat ta iti Dios taamok nga daytoy ti makatulong kada tayo iti na espirituan nga panagbiag tayo. So, DJ lang, Brad Dennis, thank you and God bless. Okay, we also want to welcome our new panelists for this evening. Let's welcome Sis Mylene. Naimbag nga rabi itayo met kakabsat ken Kristo, anak mamit dati nga gundaway nga manibaga kakabsat nga a great opportunity para kanya kadati pa naka-join ko nga umaymet mangbinsa-binsa kadagiti words of God ket ay lakman dati nga gundaway nga mga wismet kadagiti
kasisterak nga madamamot nga umay daag buya ta adarag o ti puso ti tunggal mesa kadagiti words of God ni intayo din. Thank you, Brad. God bless. Okay, thank you sis and thank you brother and sisters. So intay nga rod agtultuloy nga amwen or idanon kadagiti kabsat tayo digiti sasaw iti Dios. So amok nga topic ti tatak is receiving Christ in your life. Okay, so hantay nga rod abay-bayaganen kakabsat nga amwen no ano deti kayat ni Apo nga maamuan ta itatan or oras. So I just want also to invite digiti kakabsat tayo iti different areas also digiti estudyante nga danda siguro agbibuya awisen kayo anak ko nga agbuya kayam amin. Aya. Tapno kastakit umunigmat iti relasyon nyo iti Apo. Okay, dati iti topic tayo tata kakabsat receiving Christ in your life maamuan tayo ito'y di San Juan 1:12 iging gana iti 13. So nalawag nga kunan ito'y ngem addamet dagiti imawat ken namati ken kuana isot gapuna nga inikkan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak iti Dios. Saan da nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan nakaipas nga iti tao ti Dios mismo iti amada. So tatay amin kakabsat ket nawaya nga mangawat ken ti Apo. Aya tapno no kasta ket umuneg dati relasyon tayo. So dagiti din ti pagtutungtungan kakabsat. Muna unay nga topic ngayon tayo amwen tata. Dati ti first point tayo kakabsat simrek ka iti ayat ayan ayat relasyon ken Kristo. May sa dati kakabsat nga intayo pagsasaritaan tatso when nagpeso nga kunanad toy ti panangawat ken Kristo ket may sa commitment ken agnanayon nga ayan ayat relasyon. Ayatem nga rod ti Apo a Dios mo ti amin a pusom kararuam panunot ken isu amin a pigsam babaen iti panagtungpal mo kadagiti kayatan na pagayatan na anak idi. So deta kakabsatin tayo pagsasaritaan itata umuna lang datoy. So kahit kung awaganen ni Brother Jallo nga iso na iti umunang nga mangidanon iti revelasyon na panggep datoy nga sao iti Dios. Once again, kakabsat, grace and peace in Christ. So nakapinpintas man unay detoy topic tayo or the point number 1 day data. It's all about the love of God or the love of Christ. Datayon amin once nga nawat tayo ni Jesus Christ saan laeng naawat tayo ti panakisalakan no kiti simrik tayo iti pinagipagrelasyon. Ayan ayat nga relasyon keng kuana which is that is the very reason no apay nga pinarswan natin ti Dios. Pinarswan natin ti Dios gapu tayo ayatan na tayo. Okay, so dati pinangawat tayo ni Kristo na isubli laeng dito nga commitment. Kahit nasa uwan nga no commitment agnanayon dito saan nga commitment lang kas may isang actually ado ti klase ti commitment commitment mo ti panagbasa, commitment mo iti trabaho, commitment mo iti pamilya. Actually ti commitment ti pamilya ket ag-stop to no dumteng ti papatay, di ba? Ti commitment tayo kan ni Aba Jesus tungpal biag. Isu nga tan nakasubli tayo kadetoy ayan ayat nga relasyon nga commitment tayo kan ni Apo Dios kuna nadtoy ayaten tayo nga rod ni Apo Dios iti amin nga puso kasano. So dapat no ay ayaten tayo ni Apo Dios iti amin nga puso isu na lang iti linaon iti puso saan nga na duma-duma. Actually no daduma amin adu ti linaon ti puso nga kayat tayo nga aramidan ti biag. Ngem no once nga ni Apo Jesus lang iti nagyan iti puso tayo iso na iti overflow di nga love iti amin awan iti agbalin nga kaguram no iti amin nga banag maobram because uray narigat gapo iti love ni God kayang-kaya tay amin nga obraen even in kararuam ken isu amin a pigsam at amin digiti banag even iti believers even Christians or believers kun natin man lang nga no adda iti commitment tayo ni God nga talaga kun ay ayaten tayo isuna iti amin nga pigsa no makarik na iti isang kabasit laeng nga panagkapsot iti bagi wenno iti panakabannog
tapos adda iti dapat nga obraen mo no oras para iti Dios. No once kay bagate nga i-attend iti Dios, it is iso amin a pigsa han nga excuse digitoy. Kasi habang makabangon ka dapat you must give time before the Lord. Ikam iti oras kasi ay item nga rod eh. Kasi kas kumamat dati may isang baro nga mapanagpa-share iti balasang uri kasunod ka dayuna uri kasunod bannog na mapang ka because ay item nga rod di balasang eh. So how much more ni God? How much more ni God nga isuna iti nangiparso kanyam isuna iti makaited iti amin nga masapsapol mo awan iti biyag mo no haan nga gapoy kanya na so apay nga haan tayo nga kaya nga ayaten iti iso amin nga pigsa isuna. So dapat ayaten tayo amin ayaten tayo ni Apo Jesus iti iso amin na pigsa tayo babaen iti pinangikumit tayo amin detoy oras ken biyag tayo kanya na may maudid toy babaen ti panang tungpal mo kadagiti pagayatan na ito'y nga mas mag-overflow DJ panaka-understand mo no anya iti kayat na sa uwen detoy ayan ayat a relasyon mo ken Kristo. Saan mo nga maawatan detoy nga klaro no hanggang tultuloy. Isu nga data iti kayat na nga sa uwen para kanya kakabsat iti daytoy point number 1 tayo. So God bless us all. Okay, thank you Brother Jello. So nalawag gayem nga once nga naawat tayo ti Apo ket ayaten tayo iti Diosen. Iti amin nga puso panunot ken aramid tayo. So masapul tayo nga tungpalen nga rod agpay so aya nga ti mesang nga pinangawat iti Apo ket haan laeng nga bareng-bareng no di ket di iso iti kayat iti Apo kada tayo. So nga rod awisak nga roden iti may kadua nga mangi baga mangi ted iti revelasyon na panggap dati point number 1 awagak man ni Sis Ana. Thank you, Brother Danis. So, kanyak mod kakasat, iti challenge number 1, na lawag itoy. Nga ko na namin dito pelang title na ket, simrek ka iti ayanayat, a relasyon kay ni Kristo, na nagamin. So, nukit kita iti kakabsat, ti panangawat ken Kristo, ket may nga commitment ken agnanayon nga ayan-ayat a relasyon. So meaning iti commitment gayam ket daytoy ket ti pinag-anak man iti commitment kakabsat ket it is an obligation, dedicated talaga once nga committed iti maysa nga banag, di ba? Or this is kita iti maysa nga agasawa nga mingket adda iti commitment, di ba iti maysa nga agasawa adda iti vowda nga ora iti rigat awan ti makapagsina kanya daw na nangarod. So i-relate ko lang da iti kakabsat nga iti may sagayam nga siyempre iti ayan ayat ken ni Kristo salang ka jemot lang nga gayam once nga adda kanya ni Kristo nakipagrelasyon na kanya na so adda iti commitment ko no adda gayam iti commitment ko kabsat adda iti action adda iti pinangubra iti pagayatan iti Diyos. So nakikita ket commitment, I will honor Christ whatever the cost nakikitaon. Kasi iti maysa nga commitment. So nga nakikita kakabsat kinana nga ditoy ayat tem nga rod ti Apo Diyos mo iti amin na pusom kararuam panunot isu amin na pigsam babaen iti pinangtungkal mo pinagijay pagayatan na. Kasi ko na ni Brad Jello ita adu ngamin iti linaon or kinarga iti puso na daduma. Ngem iti kayat iti Dios kanya tayo kanya kabsat ita dapat gayam pinagayat ko kanya nakatbuo awan iti makahati. So nga DJ kakabsat iti makita talaga nga once nga simrek lawat ni Hesus Kristo pinagbiag ko commitment ko kanya nakita to ure anya iti mangyari mo ure anya ti mapasamak adda pa commitment ko kanya na handpulos nga mabuwag kita kasi nga DJ fully trust nga ro in Jesus Christ so nga DJ mo't kanyak Brad Dennis iti nakadaytoy challenge number 1. Okay, pagyamanan mi si Sana dahil nalawag met nga imbagam nga dapat no commitment nga min ket han nga mapugsat han nga mapukawen or saan nga maistapen.
Okay, nagpesuan niya. So ngarod, awagak ngarod din ni Sis Mylene, tapno nusot man kompleto, that point number 1 tayo, dahil pain na kanya tayo iti revelation na. Sis Mylene, welcome sister. Thank you, Brad. Para kanyak met kakabsat, deti simrek kay ayan ayat a relasyon ka ni Kristo, te ko na ni Sis Ana itay, nga kani Brad Jello itay nga maipanggap ka detoy iti ayat nga inted ni God nga talaga kada tayo. Deti panangawat tayo ka ni Kristo, kun deti naadaan tayo iti commitment. Kasla te ko na ni Sis Ana itatay nga kasla kumamot kada kam idi kanila kay ko, idi inawat ko isuna nga bilang asawa, amok DJ commitment ko nga inenterak. DJ pinangalagak, kasjay, ti pamilyami, kenyana, ket deti ayan ayat mo't nga sinerek ko kani Kristo, amok mo't DJ commitment nga inak inawat nga dapat laeng na inak surutan. Kasi haan nga DJ puso, di kararwam panunot kan amin nga pigsa, masapol nga ited ka ni Christ. Kasi DJ ayat nga inted na kada tayo, haante nga masubadan no utuban tayo para kanyak mga brothers is kasi dakkel ti panagayat ni Christ kada tayo kat DJ commitment nga inted ko ti bagik kinyana, masapul nga ni impapuswan nga talaga nga aramidot DJ words na DJ bilin na kaslamot lang iti pinangayat ko kani asawak idikwa. Ilang diferensya na tatan, ti kunayo ada pagpatinggaan DJ commitment iti pamilya kan ti asawa ngam God, everlasting commitment DJ. Isu nga deti pa nagsirop ko iti ayan ayat nga relasyon kan ni Kristo, masapul nga itud ko amin nga oras ko, haan nga masapul nga adu ti rason. Kasi iti panagdalan iti panagsurot iti kan ni Christ, adu nga talaga ti marik na nga rason iti flesh. Ngam habang bumaybayagak nga agdumdum nga ken agtungtong palmet kinyana, praise God kasi may ikat dagitoy kan talaga nga ibagbagana nga dapat lang as a child of God nga talaga surutan ti pagayatan na. DJ mat kanyak bro. Okay sis, thank you. Okay, so una yan nga iti may sagayam nga impaay or maadaan iti commitment ket maikat kanya tayo iti rason no digat di masukatan iti penagtulnog ken ti Apo. Okay, so ngarod pagyamanak brother and sisters, so intayon nagproceed tayon iti may kadwa nga topic tayo. So tapno no kasta akat umununay betoy panakaawat tayo or amutay pay ken ni Apo tayo no anya bad dati osto nga aramiden tayo tinaldaw-aldaw. May kadwa kabsat nga punto kaya't nagbalin ka nga anak Diyos. So that very privileged kakabsat nga ninawat tayon ti Apo ket nagbalin tayon nga anak iti Dios, may isang nga promise ni God kanya ti deta. So kung nato babaen ti panangawat mo ken Kristo, inikan na ka iti kalintegan ti Dios nga agbalin nga anak na. Dayta ti kinasasinom. Ibiyag mo nga rod ti biyag ni Kristo, ta dayta ti pudno a biyag ti maysa nga anak iti Dios. So nalawag kakabsat nga inbilang na tayon kas may isang anak na, so adda iti pinagtungpal pinagtulnog nga aramiden ti pagayatan na. So ngarod ibiyag tayo no sa sinno tayo itatta no anya kinatao tayo tatan nga inawat tayo ti Apo, masapol nga ibiyag tayo ngarod. Okay, so awagak ngarod ni Sis Ana nga isuna iti umuna nga danon ka na tayo iti relasyon na Sis Ana. Sige. Syakon anan kakabsat. So, daytoy point number 2 tayo. Nagbalin kang anak iti Diyos. So, nagit kita ket it's a big privilege kakabsat nga naawat ko daytoy. Babaen laeng iti grasya iti Diyos, babaen iti pamati. Kasi nukit kita ket babaen iti panangawat mo ken ni Kristo, inikan na ka iti kalintigan ti Diyos nga agbalin na. So, nukit kita ket kasta unay iti privilege ko kakabsat. Nukit kita kasi inikan na iti pribilehyo na po Diyos kas may isang anak na. So nukit kita nga rod itataka kabsat ket daytoy ket identity iti identity itata is a child of God. So may kas may sagayam nga anak iti Dios, nukit kita kakabsat ana ba iti may nga karakteristik iti may nga anak iti Dios. So nukit kita kakabsat daytoy gayam iti kayat iti Dios,
kanya kitata kas may nga anak na dapat tuladek no anya da in demonstrate ni Christ no anya di pakita or inbiag ni Jesus nga isumet gayam iti ibiyag ko itatan kasi idi inawat ko nalawag kakabsat ngamin nga kunana di 2 Corinthians 5:17 the old has gone the new has come so no identity so nga baro nga biyag na kitata kas may sang anak iti Diyosen gayam kakabsat awanen DJ daan na kinatao adda akon iti baro nga biyag so no kita kakabsat adu DJ dapat gayam nga matulad kumet nga in-demonstrate ni Jesus Christ babaen laeng iti pamati grasya lang iti Dios kakabsat tanukit kita kas may sang anak nakabig naka privilege kakabsat kasi nukit kita di tiket ibiyag mo nga rod ti biyag ni Kristo ati taday ti pudno nga biyag iti maysa nga anak iti Dios so DJ kakabsat nga dapat lang gayam tuladek DJ in demonstrate ni Christ no anyaman DJ in demonstrate na especially no kita ket ba Lord DJ dapat nga matulad ko ket DJ na pa kumbabalaangon kakabsat dapat nga adda kanyak met DJ kasi DJ itinapintas met nga talaga demonstrate ni Christ kada tayo kinapakumbaba so nga DJ lang iti may sapay nga makita ken ayat kakabsat iso nga detoy kas may sang anak iti Dios dapat i-enjoy ko lang gayam iti pinangubra iti pagayatan na dapat lang gayam magiging set and example na kas may sang anak na kasi let your shine kunana nga rod di ba so nga dapat ag-shine ni Jesus iti panagbiag ko tapno no kasta normal iti tao nga umasideg ken ni Jesus no makita dang ag-shine iti panagbiag ko ni Jesus Christ so nga DJ lang kanyak Brad Dennis thank you. Okay, so thank you sis Ana. Pakimute mo man basit sis detay mic mo. Okay, thank you very much. So agpaisuan niya nga masapul nga tawag diyan detay pinangi ayat or pinangtulad tayo ken ti Apo tayo nga na marswa detay kayat na mapasama kada tayo pinagpakumbaba yan managayat. Okay, so nga rod awaga ko ni sis Mylene nga maipaay naman yan dati revelasyon na pangyap dati point number 2 sis Mylene. Praise God, bro. Para kanyak met dati point number 2, bro. Dati panangawat ko ken ni Kristo. Dati yan dati bay panakidanggay ko ken ni Kristo nga may maysa. Pinangawat ko, pinangi-join ko iti bagi ken ni Christ nga may maysa nga agbalin nga anak na. Ket no kasano tinakita nga ugali ni Christ as a model para iti kaadwan, para kada tayo, masapol nga digijay nga characteristics ni Christ ket adamit kanyak nga makita tapno being a child of God nga talaga adu digiti mamatimet nga nagpintas gayam ti agbiag iti agyan iti biag ni Jesus Christ no talaga nga adakon ka ni Jesus Christ ket babaen ka DJ panangipakita ka DJ panursuro nga imbaga ni patawi di Jesus Christ kada tayo haan tayo nga mailibak nga adutiin tayo maayaban, adutiin tayo maisalakan met nga pada tayo, aduti agbalin nga contacts tayo, ken maipakita itoy nga talaga itibiyag iti maysa nga Christian nga haan kapulos nga agbiag akas iti dating. Diti talagang maipakita nga nagbaliwakon, digidi ugalit idi aduti nagbaliwan, ket iti panangawat ko nga talaga ko ni Jesus Christ ang mga bro kasis makita ito nga talaga ti epekto ti dakkel nga panagbaliw iti ugali as well as iti pinangisurok kadagiti anak ko hanga kasla idi ta para kanyak sabali lang nga talaga iti adda Christ iti biag na kasi amin nga emotions ko amin nga madi nga ugali talaga idi by him talaga nga na-control ko amin ken number 1 nga niikat ko nga talaga kinyani idi ko kasi panagdarakudok nga pinagdesisyon iti flesh nga talaga nga awan ti pampanunutom basta no anat kayat ko isulatan iso nga nagmayat ti panangawat ko kani Kristo nagbalinak nga anak na tadan ni ikanak ti kalintegan nga agbalin nga anak na ket no
Ngarod iti deti pinagbalin ko nga anak na ken pinangawat ko kinya na masapul nga talaga nga awatet kun tuladet iso nga agbiag. Ije lang met bro. Okay, thank you, Kabsat. So, peso una yan, kasi may maamungamon, identity mo kat maibiyag mo. Dati kaya ti Diyos nga pagbalinan na ya. So, lakit sapul ti laeng makita da, no kasano ting ibiyag iti addaan ken ti Kristo ti pinagbiag tayo. Okay, sige, awag ako ni Brother Jello nga iso na iti mangdapas. That yung point number 2. Okay, praise the Lord. Kada tayo amin kakabsat. So nagbalin tayo nga anak ti Diyos kasi nalawag nga kasalamat laang DJ interconnection with the branch and vine. So the giant itiki na sisino tayo. So we are a child of God. Kasano ba iti agbiag kas may isang anak iti Diyos. Simple laing met kas may isang anak anya ba ti obraan na no adda iti baon ti ama nagtulnog, di ba? So kasyemat iti iururay ni Apo Diyos nga mapasamak ti tumunggal may isang anak na agtulnog. Awan iti may isang anak iti Diyos nga hanga agtultulnog. So amin nga anak ti Diyos agtultulnog kenkwana. So no once nga napadasan tayo iti nagtulnog, kas di pinangi example ni Jesus Christ iti pinagtulnog na iti Ama. So mapantayon ka di area kakabsat, mapantayon di area nga no anya iti anya example kung nangarod digiti kakabsat at tingin mo na nag-share. Anya iti biyag nga anya example ni Jesus Christ kasi even Christ is Son of God matisuna. So agpapada tayo lang iti dapat mo braen. Diyan example ni Jesus Christ nga biyag isumat iti dapat nga may biyag tayo. Kasano tayo nga rod nga may obra di jay. So agsublite lang kadagiti basics when we receive Christ, what we need to do, being a baby. So aggatas, which is the word of God, di ba? Agsublite ka DJ basic kunak kasi digito iti maliplipatan tayo no duma because we are very confident and relaxed sa ating sarili the moment we receive Christ. But to all our brothers and sisters nga agbuy-buy ta, let's go back to the basic. Ti may isa nga pudpud nga anak ti Dios mangmangan iti sasaw ti Dios tinaldaw-aldaw. Mangmangan iti sasaw ti Dios and then awan iti mangmangan nga han nga grow, di ba? So as long as you are eating the word of God, you are growing and maturing in your relationship with Christ. Awan iti may isang anak iti Dios nga hang nga willing nga mangi-share iti sasaw ti Dios. Awan iti may isang anak iti Dios nga hang nga willing nga ipaay iti biyag na para iti panagaramid ti pagayatan ti Dios. So kasi lang nga kasimple, actually when we do that, all the more nga mas lalo nga umuneg iti understanding yo anya ba iti meaning iti kas maysa nga anak iti Dios. So DJ laan nga nya kakabsat ti mainayon ko ken I hope nga iti tumunggal maysa kanya dayo kat hantay nga iimot detoy nga biyag, detoy nga bagi. Kasi napantay di point number 1, commitment, ayan ayat nga commitment. Napantay ti point number 2, kas maysa nga anak ti Dios anya nga rod iti may dapat nga aramidem no adda kanya iti ayan ayat nga relasyon ken kuana ken commitment mo kanya na simple lang nga rod. Ag quiet time ka, tulnog ka, ipausan mo ti biyag mo, iwaragawag mo iti ebanghelyo, and then umado tayo nga umado no tumunggal may isa kanya tayo ket DJ iti pan nakaawat na iti kas may isa nga anak iti Dios. DJ kanyak credence. Okay, agyaman kakabsat digiti nakabagbagas nga kinapudno nga naamuan tayo tatay. So nagpeso kakabsat nga intayo kadati pinaka amu tayo na sa sino tayo tata pinangawat tayo ken Jesus Christ. So we need to start knowing the truth tapno no kasta ket umuneg dati relasyon tayo no sa sino tayo tata agdama. Maminsan kabsat ilang alagdan din daduma ket datay maibiyag te pelang dati tayo nga kabibiyag which is nya so nalawag ko na natin di 1 Corinthians 5:17 nga awanen dati daan nga pinagbiag tayo so dapat dati baro nga biag tayo biag nga addaan ken ni Kristo. Okay, ngarod kakabsat intayon iti point number 3 tapno no kasta agat na dapay dati bakan unegan dati nga sao iti Dios kada tayo. So number 3 naiyanak ka manen iti espiritu. So babaen iti panangawat mo ken Kristo
na iyanak ka manen iti espiritu. Na isublin na pwede nga imahe ti Dios ken ka kastameten iti biag nga agnanayon. Okay, agbiag ka nga rod ngan espirituan ken kas na isalakanen babaen iti bileg ti Santo Espiritu. So naisublin kakabsat dati na pwede nga relasyon tayo ket agbiag tayo nga addaan iti ni espirituan nga pinagbiag. So tatta kahit kung awagan ni Sis Maylin tay sunat ti umuna nga mangidanon kanya tayo iti kinapudno. Si Sis Maylin. Sige bro. Dati point number 3 bro, tikastak ditoy ket dati panagbiag ko kini espirituan ka kenkas ni isalakanen babaen iti bilig ti Espiritu Santo. Dati panangawat ko kin Jesus Christ, idi inawat ko ni Jesus Christ bro. Ang kakabsat, inawat ko ti Espiritu, amok idi kwan nga out nagbaliwan iti panagbiag ko. Digijay dati nga ti kunakon, digitay dati nga nakaugalian, digitay dati nga panagbiag idi, haan nga masapol nga iso ti surusurutot pelang kasi naawat ko ni Christ, naiyanaka kon manen, babaen ti Espiritu, ken itulok ko nga DJ Espiritu, iso ti mangmando iti panagbiag ko, haan nga DJ lata kakasli, idi ko nga kayan-kayat ko, haan nga masapol nga tagidagsenat digijay ibaga ni Jesus Christ nga obra, ti kunanan nga haan nga hanatay nga aramiden nga tagabot ti Espiritu Santo. No diket iso ti mangisuro kung mangilintag tunggal mesa kadak tayo iti pagsayaatan tayo ken iti henerasyon ken ti pampamilya tayo. Ket iti dati pa nakaiyanak ko manen ti Espiritu, amok nga dapat lang nga surutek amin nga ibaga ni God, ibiyag ko amin nga insursuro na tapno in the future, haan lang nga itibiyag ko, iti maisalakan ko, pati pa'y iti pamilya, iti henerasyon nga sumarsaro no kanyak. Iso nga masapol nga, iyalaw ko nga ti espiritu ti mang-manage kanyak, awan ti adu nga rason. Di lang met kanyak ito. Okay, thank you Sis Maylin. So tatta, kahit ko awaganin ni Sis Ana. Nakamute ka. Sorry, nakamute kayo. So, nalawag diti kakabsat nga kunanad to point number 3. Naiyanak ka manen iti espiritu, babaen iti pinangawat mo ken Kristo, naiyanak ka manen iti espiritu. Naisublin ti na pwede nga imahe ti Dios ken ka. Kastameten iti biag nga agnanayon. Ang biag ka nga rod an espirituan ken kas naisalakanen babaen iti bileg iti Santo Espiritu. So no kitkitak iti kakabsat ket born of spirit, diba? Kasi idi inawat ko ni Hesukristo talaga iti panagbiag ko, nalawag nga inted na kanyak daytoyen Espiritu Santo. So no kitkitak namin kakabsat ket no mamati nakin Hesukristo, dapat gayam ket adda iti pinagtulnog ko, iti Holy Spirit nga inted na kanyak. Nga dapat gayam kakabsat ket magiging agbiagnak kunana tingamin agbiag ka nga rod kunana tingan espirituan. Kasi no adda kanyak daytoy kakabsat, very importante ket the fruit of the Holy Spirit nga iso iti mangipakpakita nga adda kanyak talaga ti Espiritu Santo. Nga dagiti fruit of the Holy Spirit ket adda dagiti banag ditoyan nga napipintas nga talugadi or character itoy nga addaan iti love, joy, peace, ken ano ba yun, dumamba sa DJ kakabsat nga, adda kanyak dapat gayam dito. Isot mangipakpakita nga the Holy Spirit is in me. Nga hanak nagbibiyagen iti nainlubungan or dati self-will ba? Kasi no daduma kakabsat ket uri adda ti ibagagayin ti Holy Spirit ngem no daduma adda di pinangsurot lang iti bagi which is wrong. Isu nga daytoy kakabsat once nga inawat ko totally ni Hesukristo iti panagbiag ko, addan iti pinagtungpal ko iti Espiritu Santo, dapat nga iso iti mangiturong kanyak, ti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko. DJ iti napaka-importante, DJ iti bileg ti Espiritu Santo nga adda kanyak itatta kakabsat, nga dapat gayam ko, iso iti surutek, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko. Iso ti mangiturong kanyak. Itos to nga dalan. So nga, DJ lang kakabsat, thank you and God bless.
Okay, thank you sis Ana. So Brother Jello, sige iti manglepas dito yung bro topic. Okay, so let's handahan kayo palang out kakabsat at danto pa iti share kanya tayo ni Ate Ana. Sige, kas pa nang lipas di gito'y talo nga punto ngayon tayo pagsasaritaan kakabsat. Let's go back again to the basic. Api nga masapol nga may anak tayo manen iti espiritu kasi natay tayo iti gapo iti basol. So natay tayo gapo iti basol, naisina ti relasyon day ti Dios gapo iti basol. Iso nga iti maysa nga anak iti Dios or maysa nga nangawat ka ni Apo Jesus, iso iti nagbalin nga rason na nga naiyanak tayo manen espiritual. So si bibiyag tayo manen espiritual inawat ti ni Apo Jesus ket once nga datayo ket si bibiyag espiritual, masapol tayo nga maawatan nga adda detoy Espiritu Santo nga presensya iti Dios iti tumunggal may isa nga nangawat ken nagipagmaymay sa ken Kristo taammo ni Apo Jesus nga hantayo nga kayang ibiyag iti biyag nga ekspektaran na noowan iti ka-partner tayo wenno mang guide awan dito nga guidance tayo nga Espiritu Santo. Okay, so naisublin dati na perde nga imahe ti Dios kanya tayo ngarod no once nga ibaga tayo nga the Espiritu Santo kanya tayo han nga narigaten iti agtulnog ti Dios kasi isuna iti mangi guide agbalin nga ka-partner tayo isuna, di ba? So no once nga nagbalin nga ka-partner tayo isuna, anya ba digiti pakitaan nga mas agraraira nga minukwa iti pinangilid iti daytoy nga bagi kanya tayo. So umuna dayta tay emotional tayo nga unay awan ti self-control tayo, haan tayo nga kayat iti agtulnog iti Dios wenno mahilig tayo nga mangi pagpaliban wenno mangi pagpaliban dagiti schedule tayo for the Lord. For example, Bible study, DJ quiet time, nasadot ka nga bumangon nga nasapa. So no once nga digijay pela ang tiaddaken ka, i-check mo ta bagim kabsat baka haan pa nga hangkapay nga nayanak ta Espiritu Santo. Baka masapol mo nga irenyo di pinang receive mo kan Christ. Ngam no once nga ti magkita kanyamon ket in all your decisions, i-consult mo ka ni God in all your amin nga obraam ket idaulwan na kat Espiritu Santo maawan kan amom nga kontrolan iti bagimon hangka nga basta-basta nga decision babaan iti emotion no ket di decision ka babaan ti arasaas nga impay na ken kasano ba ti makarangag ti arasaas iti Espiritu Santo. So once nga damangeg mo nga arasaas ti Espiritu Santo ken ka kahit nasa uwan si bibiyag ka na spiritual. Now, mo pa na-experience data, i-check mo ito bagbagim kakabsat. Because even in His Word, the Word of God, when we meditate it, wano habang basbasaan tayo or meditate tayo, binigat, ada nag speak na. So, ibig sabihin, when we listen to that, we are living spiritually. So, DJ kakabsat, i-check tayo nga nasayaat, itibagbagi tayo kadetoy kasi nakim importantehan nga impaay ni Apo Jesus ti Espiritu Santo na no kaya tayo ti agbiag kumanga awan ni Espiritu Santo. Impaay ni Apo Jesus ti Espiritu Santo nga tapno no agbalin nga ka-partner tayo agbalin nga isu iti mangtulong kanya tayo tapno no kastagat maibiyag tayo dijay biyag nga expectaran na kanya tayo. So ulitek naiyanak tayo manen ti Espiritu Santo makipagdwell tayo iti kayat ti Espiritu Santo kanya tayo. Remember is the Holy Spirit is also God. Okay? Nimit lang Jesus Christ deta, nimit lang God the Father deta. So, DJ lang kanya kakabsat. Okay, pagyamana kakabsat. Iti naidanan kanya ti tatang daya. So, masapol tayo kakabsat nga amwen digiti pagrebengan tayo kas may nga nangawat ken Kristo nga umuneg dati pa nagkirelasyon ti kanya na. So may sa dagiti pinaka-basic nga maamuan tayo nga kinapudno na. So itatang agdama ti may nga nangawat nga ni ken Apo tayo nga Jesucristo ket umuneg haan lang aglepas kakabsat dati pinagwen tayo nga inawat ko ni Apo tayo nga Jesucristo na receive ko ni Apo tayo nga Jesucristo iti sumaruno kakabsat ket dati pinangyuneg tayo iti relasyon tayo kanya na which is now we need to read the Bible, we need to understand the Bible, we need to meditate the Bible, and then we need to apply. So digiti pinaka-basic matlaing nga may nangawat ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Pudno unay kakabsat nga iti ayan-ayat iti pinangayat tayo
dati pinanguyobra, pinangiyuswat iti pagayatan ti Apo. Hantay yung nareklamo, hantay yung no bagaan da tayo digiti leaders, bagaan da tayo digiti kakabsat, nga no, unay ti relasyon na ken ti Apo, ket akseptaren ti ditoy kasi suruan tayo digitoy. So addaan damet kakabsat iti revelasyon nga am-ammo da tayo, so masapul tayo nga denggen amin ditoy kasi addamit iti Holy Spirit kanyada. So may kadwa nga unay kakabsat ket datoy pinakibiyag tayo ni sa sinno tayo aya. Haan laeng gapot inawat tayo nga kunata yon babaen ti saon ket haan tayo met nga ibibiyag. So masapul nga makita da iti pinagbiag tayo no kasano tayo tatang maibiyag iti addaan ken Cristo. Umuna-unay data ket dati pinangayat iti padatay nga tao, we need to share the gospel. Hantay unay nga napalangguad ammo ti nagpakumbaban dati kung kunata tatay. So dagitoy pinaka basic pa laeng nga kasmesa nga mangrugrugi nga nangawat ken ti Apo. Okay? So dagiti ammo tayon nga adda iti manggagad kanya tayo bayat din tayo pinagtultuloy, nagtultunog ti Apo babaen iti Holy Spirit. So hantay laeng ineg-neglect hantay yung baybayan dati ibagbaga kanya tayo ti Holy Spirit. So kanya-kanya tayo kakabsat iti pinangitulnog kanya tayo, pinangiturong kanya ti Holy Spirit. Ngem pagpapadaan tayo kakabsat, addaan tayo iti pamati, addaan tayo iti ayan-ayat. So naawat tayo ti ayat iti Apo. So ipaay tayo met laeng ti pada tayo nga tao deta. So kakasjay kabsat iti nangawat ken ti Apo, hantayo laeng agsarsardeng gapu ta naawat tayon, kasiguraduan nga tatayon ket isalakan ti ket masapul tayo nga rod nga ibiyag iti pannakaisalakan tayo met laeng, which is now we need to live in Christ. So okay, kabsat deta iti naglepasan deti topic ti tatang ngem hantay nga malpas. So kayat iti Dios kakabsat nga maamuan or maipakita tayo kakabsat digiti haan pay nga kasjay iti panangawat na ken ti Apo nga hantay nga awag dito hantay nga kasjay iti kaunegda ti relasyon na iti Dios or adda pa lang pinagduadua na o nakiidip nagduadua na ti pannakaisalakan na dati ti gundaway kakabsat nga dumngeg babaen iti pinangidaton kanya tayo ni Sis Ana. Sis Ana? Sige. Thank you, Brad Dennis. So, naimbagman nga rabi itayong kakabsat, kuken Kristo, alakat digiti agbuybuya itata, awisan kay manen kakabsat, nga dahiting ebanghelyo nga idanan ko kada kayo, ket dapat nga naimpapusuan nga pinangawat ti dawatek man iti sagtunggal maysa kada kayo tatang agbuybuya. Kasi nalawag ngamin kakabsat kunanad ti John 1 verse 12 and 13 kunanad toy nga maddamet digiti immawat ken namati ken kuana isut gapo nang inikkan na ida iti kalintigan nga agbalin nga anak iti Dios. So nakikitaen tayo kakabsat, siya sinulang iti inikkan ti kalintigan iti Dios nga anak iti Dios, isu dagiti immawat laeng. So nakikita kakabsat itatanga oras no siya sinuman iti saan pay nga nangawat nga buong-buo ni Hesukristo iti panagbiag na. Dawatek kada kayo kakabsat nga itanga oras nga awaten niyo ni Hesukristo iti panagbiagyo. Nga buong-buong awampulos pagkurangan na tatikayat iti Dios kada tayo kakabsat maawat tayo daytoy nga promise na, maawat tayo daytoy nga kayat na nga pagbalinan tayo kas maysa nga anak iti Dios. Kasi kunana ti saan daan nagbalin nga anak ti Dios kas iti gagangay apan nakaipas nga iti tao tat ti Dios mismo ti amada. Isu nga nagpintasan kakabsat nalawag ditoy nga kunana ti John 1:12 and 13 nga dagiti lang immawat kasi no kitkitan tayo kakabsat dagitihan nga immawat mabalin nga iti papananda kakabsat or iti pagturungan dalaeng ket jay impyerno. So nakabutbuteng kakabsat nga mitatanga oras kayat kayo nga kayat kayo kakabsat nga daytoy nga imbitasyon iti Dios ket pastriken nyo ni Hesukristo dita puso yo. Kayat ko kakabsat nga datay amin ket maawat na ni Hesukristo ti panagbiag na tapno no kasta ket datayo ket agbalin nga anak na kakabsat. Kasano nga rod iti mangawat kin Hesukristo iti biag na itatta.
So umuna kakabsat, pastrikem ni Hesus Kristo dita pusom itata. No addaman dagiti mapanpanunot mo nga balakid, no addaman dagiti makatubeng. Iting ka pinangawat pinangawat kanya na itata nga oras kakabsat. Dawatek kadi nga itata nga oras nga silulukat dayti puso yo nga mangawat kanya na. Nga awaten yun ni Hesus Kristo akas apo iti panagbiagyo. Ken mamati kayo nga ni Hesus Kristo ket anak iti Dios. So dayti kakabsat iti imbitasyon iti Dios kada tayo itata nga oras. Hantayo baybayagenen kakabsat nga itata nga oras pasterken tayo ni Hesus Kristo ti panagbiag tayo nga buong buo hantay pulos nga agduadwan. Tapno no kasta kakabsat kas may sang anak na datayon to ket agtulno kanya na ken maawat tayo daytoy nga parabor iti Dios kada tayo. Isong itata nga oras kakabsat dawatek nga rod nga suruten dak kadayti sang dayti nga kararag ket dawatek laeng nga awaten yo ni Hesus Kristo akas apo ken manangisalakan iti panagbiag yun. Andaman dagiti duwa-duwayo kakabsat dawatek nga dumawat kayo iti pamakawan ken ni Hesus Kristo. Ket itata awisen kay nga rod iti maysa nga kararag ket dayti nga kararag kakabsat suruten dak ket amok nga iti maysa ken maysa itata nga agdengdengeg ket daytoy nga puso tayo ket addaan iti ayat nga mangawat ken Hesus Kristo itata nga oras. So dawatek kakabsat nga suruten dak dayti nga kararag. So agkararag tay nga rod o Apo Jesus agyamanak itata nga oras nga nangyegak manen digiti naindaklan nga sa uyo. Tapod no Apo nga kunayo iti John 1:12 verse 12 and 13 nga no siya sinuman lang iti mawat ket isuna lang iti maawagan kas maysa nga anak iti Dios. Ket Lord itata nga oras awaten daka nga buong buo iti panagbiag mi. Ket mamati kami Apo nga dakayo ket Dios nga manakabalin amin. Dios nga manangisalakan ket itata nga oras pastreken ka iti biag ko akas Apo ken manangisalakan iti panagbiag ko. No anyaman Apo dagiti banag nga makatubeng iti pinangawat kada kayo or pinangsurot kada kayo. Pakawanen na kam kadi Apo itata nga oras. Ket adtoy kami nga si Papa kumbaba nga dumawdawat iti kaasin. Matulungan na kam kadi Apo nga iti daytoy nga biag nga inted mo kada kami ket mausar mi para kada kayo. Ket Lord, agyamang kami iti biag nga inted mo itata nga oras, daytoy nga biag ket biag nga agnanayon. Agyamang kami ugad nga nawayawayaan kami iti basol. Ket adtoy kami Apo nga mang-enjoy daytoy biag nga inted mo kada kami itata. Yamang kami ket awaten da ka Apo kas manangisalakan kas Lord and Savior iti panagbiag mi. Ket daytoy nga rod iti dawat mi babaen tinagan Jesus nga Apo mi. Amen. So agyaman na kakabsat iti kayo pinagdengeg itata nga oras ket itatamang kakabsat no siya sino man itata iti nagdengeg or nangawat ken Hesus Kristo iti panagbiag na ket itultuloy yu laeng tapno no kasta ket mas naun uneg paymet iti relasyon nyo ken Apo Dios ken mas pay nga agro kayo iti na espirituan nga panagbiag yo. Ket yamanak manen kakabsat ket God bless us all. Mute kuya. Sorry. Okay, so pagyamanan mi si sana nya. Detang impay mo kada kami. Ket nga rod intayon kakabsat iti schedules tayo manen ket agtultuloy latta kabsat nga maaddan tayo ti left right every Wednesday 6:15 PM balin siguro nga action intayon before 6:15 pala ang tapno no madingigan tayo matlam amin from the start to the end matlam amin nya. So lifeline topic review from Thursday to Tuesday. So data iti schedule tayo kabsat addaan iti kanya-kanya dagiti na dumadumang schedules kabsat
nga oras iti kakabsat tayo nga dadduma. Ket every Saturday ito'y Saturday of the month ang angay iti day in prayer and fasting. So every month deta kakabsat first Saturday. So kastamet pa iti Freedom Freedom Inquest, sorry. FIC or maawagan idi ko ang EGR. So noong July 30, 2022. Okay, kastamet pa iti Sunday worship service. So start tayo kabsat iti 8:30 AM. Adan tayo iti face-to-face sa Jacob Building. So adaan tayo pa iti live by FB ken YouTube. Makita tayo latta kadatay page tayo kakabsat. Okay, so every Sunday dati 1 PM dati episode class tayo. Amin yun to lang kadigiti BS leader yun ano further announcement PM dati kakabsat niya. So kastamet pa into no July 24, 2022 upcoming next week dahito yung kakabsat. Tama ba? Next week na yan. So Thanksgiving na tayo. So maangay ito dati kakabsat. So i-venue tayo sa kakabsat jay Octagon, Barangay Balatong, Butong, Lawag City. Jay Agpagabo kakabsat. So awisin kayo kadigitay kakabsat nga umay to kadati pinagyaman tayo iti Dios. Okay, so naimbag manen nga rabi itayo iti ga naglepas dati aramid tayo tatakabsat. Amok nga akikita tayo tumanen by next week. So tayo kuna kontatay nga masapol tayo laeng nga agtultuloy nga amen pay no anya iti pagayatan iti Dios. Yung galmesa kada tayo. Sige rod agkararag tayo. Sakti mangida ulo kabsat iti closing prayer. So let's pray. Lord Almighty, you are the great and you are wonderful. You are magnificent, O God. Amumi apong impaayan na kami iti biyag ng nanayon kasi inawat min apo mi nga Hesus Kristo ti pinagbiag mi babaeng ti pamati mi apo. Ket masapul mi o Dios nga aramidan nga rod iti pagayatan nyo. Agtungpal kami na anya iti pamilya nyo kada kami. Ket amumi o apong anya dagiti pagkasapulan mi tinaldaw-aldaw ket na kami patgan or ikan o Dios. Pagyamanan mi nga rod iti dating gundaway ken oras nga naamuan mi dagiti kinapudno o apo. Ket pagyamanan mi ti panakawaya-wayami nga mangidanon iti sasauyo iti kakabsat mi baya iti kakabsat mi nga naka-online o apo ket kayo matultuloy nga bendisyonan iso dati kinasirib ken tulnog da nga napudno kada kayo apo. Da kami amin o Dios ket agtulnog kami nga napudno apo. Patib keren pa iti pamati mi iti mesa ken mesa kada kami o apo kas tamet pa iti respective pamilya mi o apo ket masapul o Dios nga maidanon mi iti sasauyo iti respective nga pampamilya mi apo nga tapno nakastam taket nakam amin o Dios ket agtulnog kada kayo. Ngod pagyamanan mi iti dati nga oras ken gundaway ket babaen ken hinagan ni Jesus nga apo mi. Amen. Okay, kabsat, see you again next week. So gundaway tayo kabsat at dapat iti 2 minutes tayong say goodbye kadagit tayo kakabsat tayo nga naka-online iti sige. Siguro ni si Smiley tiyo nagtatang nga mang shout out pa digit tayo kakabsat. Ni Smiley. Ay, yes bro. Ni bagarabi itay manen kakabsat. Itutuloy tayo nga rod ti agdenged ken sumurot iti pagayatan ni God ken nagyaman na ko kadeti nga time ti kan praise God kadeti nga privilege nga panaki-join ko kada kayo. Okay, welcome. Thank you agyaman na sis niya. So Brother Jello. Praise the Lord, grace and peace again. Kakabsat, thank you ti pinagipag partisiparyo ingana nga malpas kami kakabsat. This is first time nga kastoy iti kaadu tayo and I hope nga iti tumunggal maysa ket grow ag mature saan lang nga nag-tune in but willing talaga nga ma-follow up and willing nga talaga nga masurwan. Daytoy ket para kanya yung matlaen. So shout out kadigitay contacts kakabsat itagabu. So hang kayo nagnagananen amo yon nakikita tayo manen tinton bigat ti manen. Okay, any announcement is ana para tindong bigat met can shout out digiti kabsat tayo Jegabo. Barayo uno ken naduma-duma pa. Sige, may bagamot ni Jello Tatayan nga kikita tayo itong bigat manen di tagabo.
So, DJ lang, kan agyaman nak iti kayo pinag-tune in, ket amok manen nga adu manen iti naadal yu itatang arabi ikakabsat, ket itultuloy tay laeng iti mangsurot kin ni Hesus Kristo. Tadaytoy iti pudno nga design, iti panagbiag tayo no apay nga adda tayo dito'y lubong. So, thank you and God bless us all. Okay, see you again, kakabsat. Bye-bye. God bless everyone. Yes, everyone. Praise the Lord. Okay.